Ҫанӑ тавӑрса, ӳркенмесӗр ӗҫлемелле. Шупашкарти Богданка микрорайона ҫӗнетес пирки Иван Моторин ирттернӗ ларура калаҫрӗҫ. Январь уйӑхӗнче хӑш-пӗр проекта хатӗрлесе ҫитермелле. Премьер тӗллеве вӑраха ямасӑр пурнӑҫлама хушрӗ. Ҫитес вӑхӑтра Богданка микрорайон инвесторсемшӗн илӗртӳллӗ вырӑн пулмалла. Ҫавна май кирлӗ пӗтӗм инфратытӑма ҫӳллӗ шайра тумалла. Капмар ҫуртсем, шкул, ача сачӗсем, паркпа скверсем ҫӗклемелле. Ҫурт-йӗр хута яма ипотека корпорацийӗ пулӑшма шантарнӑ. Кун пирки хула администрацийӗпе килӗшӳ тунӑ та ӗнтӗ. Хула влаҫӗсем чи малтан Фучик урамӗнчи ҫичӗ хутлӑ ҫурта туса пӗтерме палӑртаҫҫӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама ятарлӑ проект пулӑшӗ. Кун хыҫҫӑн ӑна аукциона тӑратӗҫ. Кивӗ ҫуртсенче пурӑнакансене урӑх вырӑна куҫарма йышӑннӑ программӑна та хӗл вӗҫлениччен ҫӗнӗрен пӑхса тухмалла. Ҫынсене ҫӗнӗ хваттерсемпе тивӗҫтерме федераци фончӗ пулӑшасса шанаҫҫӗ. Иван Моторин премьер пӗлтернӗ тӑрӑх, укҫа ҫывӑх вӑхӑтра ҫитмелле. Богданка урлӑ транспорт ҫулӗн хула районӗсене ҫыхӑнтаракан пӗлтерӗшлӗ турачӗ иртет. Ҫавна май ку лаптӑкра ҫул тумалла. Ӑна хута яма 2 миллиарда яхӑн укҫа-тенкӗ кирлӗ. Транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Михаил Янковский ҫул тӑвас тесен Фучик тата Хмельницкий урамӗсенчи кивӗ ҫуртсене пӑсмаллине каларӗ. Ҫул-йӗре хута яма республикӑра иртекен уяв мероприятийӗсем валли уйӑрнӑ укҫана та тӑкаклама палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул тумасӑр микрорайона ҫӗнетме май ҫук. Ларӑва хутшӑнакансем ҫӗнӗ тӗллевсем палӑртрӗҫ. Ӑна мӗнле пурнӑҫланине тӗрӗслесе тӑма ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗ йӗркелеме сӗнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов.